Plemena, jel? Iz Lješanske nahije, iz stare Crne Gore. Hvala lijepo. Iz kog ste plemena? Iz kog smo mi plemena? Da. Mi smo Bjelopalići. Hvala. Plemena? Da. Iz Bandićkog. To je to? Što je najbolje na svijetu? Koje je pleme? Da čujem. Drobnjak. Pleme Drobnjaka. Jel znaš iz kog si plemena? Plemena, Bulatović. Moravčan. Kratko. Evo, samo da nam kažeš kratko iz kog si plemena. Porijeklom, znaš, sigurno. Crnogorskog. Dobro, a plemena tipa Kučkinje, Vasujevka, Bratonožićka, nešto tako. Odakle su tvoji? Iz Vasovića. Hvala. Iz kog ste plemena ili bratstva? Ja sam iz Grahova, a iz bratstva Vuječić. Hvala. Pleme Pješevci. Iz Riječke nahije. Iz kog ste plemena? Kući. Iz kojeg ste plemena? Znate li? Evo jedno i drugo. Ne znam, nismo gledali. Niste odavde, ne. Iz Kuča. Ja iz Zetskog. Plemena. Iz Crmnice. Da li znate iz kog ste plemena? Kuće, Vasojević. Na čem ja? Pleme Vasojević. Svo troje. Pleme Vasojević. Bravo. Ćao. Iz kog ste plemena? Roze. Da. Iz kog ste plemena, znate li? Znam, Vasojevića. Svaka čast, bravo. Odlično. A plemena, nisam baš... Plemena iz Vasojevića. Hvala li? Iz kog ste plemena? Plemena Rovci. Sekulić iz Berana, s Police, ali od Kuča. Iz kog ste plemena? Pa kako ne znaš? Gdje su tvoji porijeklo, dakle? Vasojevića su. Ko je, kaži? Ti plemena da kažeš. Molim? Iz kog ste plemena? Vjeruj mi da Vasojević, ne znam. Kuči. A, Vasojevića, to znam. Kažete iz kog ste plemena, da li znate? Kuči, Vasojević i Bratonožići. Spitler. Ja iz Spitler. Iz Pljeva, ja ne znam. Hvala. Hvala. Nemojte da se svačati. Plemena. Plemena? Šta je to plemena? Znate vi odlično. Vasojevića. Pa znate li? Vasojević i Kuči, Bratonožići. Imamo, ja ne znam iz kojeg sam ja. Nemam pojma. Odakle ste? Iz Zeta. Anketa, samo iz kog ste plemena? Aha, to može. Samo da odakle iz kog ste plemena? Iz Kuča. Evo ti ruke, care! U manjini smo da... Kuči, Bratonožić i Vasojević. Vasojević. Ima Vasojevića, pun grad. Ja iz Vasojevića. Isto. A gdje su Kući danas? Ne znam, Boga mi, kući su tamo pravo. Ja sam iz Kuća, niđe Kuća. Marka Miljanova Eno, kući. sve tamo. Komovi, Kučki, Eno, Kučki i tamo, Vasojevićki i još se Kući. pogodili, nijesmo čije veći.